appreciate you guys for the way una take discipline this boy. For the way una take discipline. Wa ghe betrayer na, idiot na. Wa ghe amu ana. Wa ghe amu ana, no, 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 finu ge gua. Ne gbe ma ho. Let me use pidgin English. Abeg, make una see this hungry lion. This stomach infrastructure. Who always believe in himself. Who always play 419 to bend the people of Edo State. Who ruled for good 8 years and nothing achieved in Edo State. All to fight the palace and to fight the governor and to fight the good people of Edo. A betrayer. Stomach infrastructure. This nothing but idiot, he goat, wayward, and disgraceful. All his life is greedy of money. Greedy. He don't want anybody progress except only his pocket. And then the wife is pregnant now. The wife of Albert Idiot is pregnant. So very soon, he will soon have pants baby. He will soon have Edo State money baby. So my brothers and sisters, he is talking to our great brother, a man of wisdom, a man who stay. He never run away to anywhere. During Obaseki regime, he worked with Obaseki. But being as Obaseki is no more there, then he decided to follow who know road. A governor with politics, a governor with sense, a governor with bravo, a governor with achievement. He decides to follow that governor. That is Monday Okpebholo. And this hungry man called Albert Obaze, he is coming out to challenge a respectful man, a great man, children, wife, and honorable Osanokwenokwedin. Okwedin. You know, he's always doing his business is C of O. So if you know you gave him work, don't worry. With the help of social media president, Sorry, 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 sorry. Akofia, 911 day before yesterday. Ya bege ya we Akofia, ni re tela no ke kan ni ye. E ya me man nego se fa ma we ni doni. So na hu me. Sorry, my brothers and sisters. With the help of social media president, Osano Kwenokwodi, if you know you gave him C of O to sign, by January, I will be in Nigeria. I will take him to my governor. I will take him to the deputy governor. Please, always call him for C of O. And then he's going to do many as he can do, many as he can to deliver for you people. Albert, if you know you have been doing C of O in Edo State, any C of O coming from anywhere, I believe Monday Okpebholo and Dennis Idahosa should seize any C of O, should revoke any C of O apart from this our brother. Apart from this our brother, I'm going to help you. I'm going to take you to deputy governor of Edo State. And deputy will take you to the governor straight. Any C of O that you bring from anywhere, they are going to sign it for you. In Jesus' name. Osano Kwenokwedin, I give you that guarantee. That guarantee. Any C of O that is coming from your hand to be signed by the governor of Edo State. Oh, Albert Obaze, you dey play. Albert Obaze, you don't know as you take me go meet governor that time. Eh? Me, I no dey knock. I no dey wait if I dey go deputy governor office. Ask anybody. Ask anybody for that Benin. I no dey knock. I no dey wait. Person go dey office. My brother will tell me say, "Make you enter, sit down here." 2 minutes, I don finish with them. Oga, wetin you come find? I'll say that this man bring come. Go say, "Okay, oh yeah, you, you, you." If na to take am go meet governor, he go tell me say, "Tomorrow, may I come with am?" You go meet governor. So, Osano Kwonokwodi, I promise you 100%, 101%. I'm coming to Benin on the 4th. On the 5th, on the 5th, I'm going to call you. I'm going to call you. We are going to be in deputy governor's office. Any C of O, bring it. Any C of O. Once they start working on C of O, my governor is going to sign your C of O. After cross-check. Albert, you are just a failure. Any of your C of O in Edo State, anybody that brings C of O, as far as it's Albert Obaze or any other company, failed. Except they have to go and pass through Osano Kwonokwodi. Osano Kwonokwodi. Albert, you will be a failure. I will tell you, this is my regime. This is my government. Albert, I will tell you, this is my government. As far as I'm the senior brother to deputy governor of Edo State, this is my governor. This is my government. If I dey go governor house, I know the police, all police don't, they don't know me. I no dey stop for anybody. Na so I enter, pam. Na so I dey sit down for office, pam. So as na live video I dey o, I no dey play o. I no dey play. You see am? I know say my brother go see this video. He go say, "Yes, that is my senior brother, Prince Edwin Idahosa, the senior brother to deputy governor of Edo State." And very soon, after 8 years, I will be the senior brother to governor of Edo State in Jesus' name, in the name of Allah, because I know Modo Okpebholo is going to make history in Edo State. Modo Okpebholo is going to break that yoke that many governors have never been able to break. He's going to bring the deputy governor out to the world and tell them, "This is the next governor of Edo State." And all of una, una go bow. Una go bow. You know say, after Modo Okpebholo 8 years, he's coming down to Edo State again. He's coming down to Benin. He's coming down to Benin. So the next person is going to be the deputy governor. He's going to take over from Modo Okpebholo. In the name of Allah Akubaru. Social media president, you know, his mouth is 100%. He never change. Albert, you go suffer. Albert, na 16 years. You go suffer. Nothing like revolution. As far as my brother must rule for good 8 years before any revolution go come. And it will not come. It will not come. You know what they are planning now? They want to buy drone in every community so that all those Fulanis, all those terrorists, they are going to fetch everybody out with the help of security guard, vigilante, and hunters. Have you not heard? Have you not heard that he called all the hunters? Have you not heard he's going to set up vigilante again? Have you not heard? My governor is working. Oh, my governor is working. My governor is working. My governor is working. This government, I dey. This government, I dey for 16 years. This government, Eddie Murphy dey for 16 years. Who go cry, go cry. Who go enter ground, go enter ground. Albert, why you, Wa je we bo wa. Albert. Wa je we bo awo. Ah, me. Albert. Ma be una zeti bi gani. Una bi police. Una ya gwale. Una ya gwale na mi go here. This is my turn. Albert Obaze, me ye ka vie police. Ma what me wa do deputy governor. Albert. Egun e show eh. Egun e show eh. Hell. Albert, ya show e wa vie. U ka e we mo use police ya mo ma. Mo e police. Ma wa we gbe wa e governor gba do die tini me. If governor give me power, eh? Nobody go fit talk to governor again o. If you talk, na your mother go use your put. Your papa, your mama go use your put. Wetin governor do when you go talk to my governor? You wan die? You get accident? Your family wan die? Me, social media president, I no dey play. Man wey stop human trafficking. When I dey fight human trafficking, na that useless Obaseki put am to law. Go meet House of Assembly, say, ah, wetin this man dey do na strong thing o. As dey shake am reach, e no shake. No be wait. Obaseki dey hate you. Just he say Albert Egworo. Albert Egworo, you know see, he don tell you, he don give you one name, Albert Egworo. Wetin you come gworo? Wetin you come gworo? They slap you. You no retaliate. They still carry protest come for London. Supposing na Okpebholo come, person wan die, he go bring protest come there. I go chop that person raw. I go chop that person raw. Make they try am. You see am? You dey craze. Albert, I'm not telling you. Wetin you dey talk here, eh? You dey fool. You dey fool yourself. You dey disgrace yourself. Make you come Benin now. Me dey tell everybody now say on the 4th of January, if not because of my wife family, I must follow them do Christmas and New Year. I for dey Nigeria now. Wetin I wan come do for abroad? When my brother be deputy governor, I dey see something steady now. I dey feed 24 hours. Food dey nyafu nyafu. Eh? Anything wey I wan do, I dey do am. So by January, Osanokwe Nokwedun, I go do live video with my brother and Osanokwe Nokwedun. Straight to governors. Now governor will give am say any C of O, make they go check. If it is the right thing, say he do the news, do everything, then governor go sign am. Bam. But any other C of O for Edo State, without no Osanokwe Nokwedun, nobody, Albert, your own, you say 200 C of O that you there. Anybody wey bring, wey Albert bring for that Edo State, cancel. Anyone wey Obaseki first do, if we know, we go withdraw am. I'm not telling you, Albert. If we know, say na you do am for when Obaseki dey there, we go withdraw am. Make Obaseki come talk. Obaseki, House of Assembly, they are looking for you. No fail o. We don't need your lawyer. We need you personally. We need you personally. Make you, hey, make you come Edo State. If you get two head, no be to perambulate for abroad. Who know you for abroad? Who know you? Who know you, Obaseki? Now because Baba Adam Oshiomhole bring you, make you come do governor. Now we still know you. You dey do live video. Albert popular pass you. You wey say you do governor, Albert, social media president, we popular pass you. Eh? Look my son Enogie, we popular pass you. You say you do governor. Now you go wa abroad, now you come dey run room to room, house to house. You no dey shame? Obaseki no dey shame? Eh? You were supposed to dey your house now for Benin. Everybody will come dey greet you. Even Modo Okpebholo come still pay some homage to you. Say, my governor, you try, but you fucked up. You fucked up. You don't see how the way they take the respect Adam Oshiomhole. You don't see how? Adam Oshiomhole Baba, Adam Baba, Adam Baba, oh Adam Ogworo, Oshiomhole Ogworo. Senate. Very soon, Adam Oshiomhole go be Senate president. Very soon. Two-time Senate. In Jesus' name. In the name of Allah Akbar. You go say, ah, you dey play. You say you want to do Senate. You want to campaign 2027. You go fail. Godwin Obaseki, nobody go vote for you. Even because of you, where you dey do election, I know you go dey prison because me don't know. DECO don talk and say if you come, eh? DECO and the governor, they go put you for prison because the money wey you carry e too big. The money wey you carry too big. You too chop money. See all the road. See am. See all the road. Go reach governor office. See am. You destroy all. If not be Okpebholo Baba. Okpebholo Baba. Okpebholo, God go bless you. Ancestors go bless you. The land go bless you. The children go bless you. The women go bless you. Toto wey mama take born man and woman go bless you. Penis wey man and woman take born children, they go bless you. Every paper wey dey bush, every wood wey dey bush, everything sand o, they go bless you because you are a great man. Just 1 year, you don achieve wetin Obaseki no fit achieve for good 8 years. You don achieve am. Eh? Make dem come see now. Now, me, I just surprise Edo people because I no want me I talk. Me I tell them. Eh? Me I tell now. Everywhere for Benin, eh? Okpebholo go dey put street lights. You know, I go say am because this summer time when e dey come, eh? Those road wey I dey complain, those road o, Okpebholo no do, Obaseki destroy that, destroy Benin. Now we see those roads, e go change. Okpebholo is going to tackle those roads. He's going to make sure those roads everywhere. Before 2, 3 years, all of una, Edo people, Edo people, go reach burial ground. Everybody go come out. Dey pray for Okpebholo. Go reach burial ground. People, mama pikin wey don first die, all of them go come out, come pray for Okpebholo. Una go see am because na Otokinadu and God send. God send. Bank of Olia, I go there. They say na Obaseki do am. That Bank of Olia, when rain fall, eh? We no fit pass am. Everywhere don spoil. Obaseki, down. Saki, down. Godwin, down. Down. Ugbedo. Ugbedo. Ugbo Albert wa gbedo. Albert. Albert chop money. He come run come list. He read list now. He come dey confused. The idiot wey first do governor before. What is the name? What is the name? Godwin. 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 If you reach it, if you remove God, it go be win. If you remove win, it go be Seki. Seki na e gold. Seki na e gold. E gold Seki, say yes, you are e gold. You are e gold. So Osanokwe no holding. You have been promoted. You have been promoted. Ah, you see now. If you dey my brother office, eh, do video. I'm here with the deputy governor of Edo State. Anybody, if you want to do CFO, please contact me. And once they sign am, it's authentic. Once they sign am, it's authentic. You understand? Because after 8 years, Denko is taking over. After another 8 years, now Okpebholo go still tell Denko say, see person wey good, put am there. So they are going to control Benin for eternity. Now go see am. They are those people. They are going to control Benin for eternity. Now we talk am. See am. I get speech. I get tongue, and it's final. Nothing can change it. Nobody can change it. Try. Which Ogwangbazean, which they cannot change it because they know I have akase. Anything I say must come true, must come to pass. When I come out for live video, say nobody should, Baba Ele Obaseki. Oba Gele Obaseki. Nobody should follow Obaseki. Anybody that follow Obaseki, bring Benin, Benin Heritage down. They thought I'm a liar. They thought I'm a lawyer. What really happened? Who is that Obaseki today? What is the name that Benin Kingdom, Oba we Imunena? They no Oba we Imunena. I supposed to be rewarded. I supposed to be rewarded in that great Benin. I supposed to be rewarded. I supposed to be rewarded. Then the Baba Itana, a Baba Iduatie, the Hitler of Benin Kingdom. The Hitler of Benin Kingdom. That is the name, the new name of Godwin Enosaga Obaseki. The Hitler of Benin Kingdom. We were having the Hitler of Germany. Now we have the Hitler of Benin Kingdom. And when the father, history, this is history. When the father, Aho, Aho was a betrayer to Benin. Now, the great grandson of Aho is now the Hitler of Benin Kingdom. You see? But when I said it the last time, people turned against me. I said, Eddie Murphy, you insulted the palace. You do this to the palace. But I'm not repeating it again. If it is an insult, if it is an insult, let me die. But if not an insult, progress upon progress should reign in my family. Progress upon progress should reign in my family. I will be rewarded in any way. My word is always Yamu. Akpakpa atuase Yamu. That is my word. Because I see beyond the sky. I see. I see. When I said it, I said, nobody should go with Obaseki. Go and play that video. Nobody should go with Obaseki. Anybody that work with Obaseki, bring Edo people down. Bring Edo down. And it was true. Go and look at Edo. Go and look at Edo. Go and look at, after 8 years. After 8 years, Edo is like mess. If not Monday Okpebholo. If not the working governor that changed unchangeable. Governor Okpebholo, God will bless you. The Messiah of Edo, God will bless you. God said of Edo, God will bless you. The light of Edo, God will bless you. Monday Okpebholo flyover. Monday Okpebholo flyover. Monday Okpebholo flyover. Monday Okpebholo fly. You see? What about Saki? What about Saki? What about Saki? The Hitler of Benin Kingdom. Hitler of Benin Kingdom. What about you? Hitler of Benin Kingdom. What about you? Hitler of Benin Kingdom, Saki. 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 Saki. Obaseki, the Hitler of Benin Kingdom. Saki, no gasa Obaseki, the Hitler of Benin Kingdom. No gasa Obaseki, the Hitler of Benin Kingdom. How about if you do one video, I go do one video? How about if you do two video, I go do two video? I'm ready. I'm very, very, very ready. I'm ready. Eddie Murphy. Eddie Murphy. I win Eddie Murphy guy with saga. I beg eh. 'Cause he has one saga, eh? He has one saga. A party ayaladia. A pad with Orwe. I'm gonna use pad with Orwe to start my saga. Yeah, get to bear the Hitler of Benin Kingdom. Yeah, get pants. Ekele obeni wo bonokpa. Ito ya gbe the Hitler. Ogun ogba se a. Ogun ogba se a. Ogun ogba emi a. Emi fi awo a. Weno respect yo imi ne. Weno respect yo imi ne wa asu. Wa do azu ore zu ore we webo. Go to Nigeria. Go and beg. Go and beg. Go to Nigeria and go and beg. Go and lead down for Denko. Go and lead down for Ize-Iyamu. Go and lead down for Lawrence Oka. Go and lead down for Jared, go and lead down for my governor and go and lead down for Omonobane Doku Okparapola. Then ya kwenu life fence ba. Then ya kwenu life gate ba. The Hitler. Saki the Hitler. Saki the Hitler of Benin Kingdom. You will go and beg everybody. And you will go to President Baba Bola Ahmed Tinubu to go and beg him. If not, you will go and meet Nnamdi Kanu in Sokoto jail, in Sokoto prison. Your sentence is waiting for you. Your sentence is waiting for you. All the Hitler, Hitler of Benin Kingdom, all the money that you pick, all the money that you stole, you are going to vomit all. You are going to vomit all. The Hitler of Benin Kingdom. Idiot. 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 You are a kaliwa. Wa sungu. Ọlọ́kọ̀ máa láwọ̀ ẹ̀gbẹ́. Stupid boy. Very useless boy. He go collect money from APC. I go fit fight about. I go fit fight Obaseki. I go fit fight about. Now he has failed. He dey live broadcast yesterday. E? Wetin take fail? Wetin take fail? E? Wetin take fail? You say e fail. How? E wey dey Benin, Obaseki dey run. E borrow a shoe. The Hitler of Benin Kingdom borrow shoe. You borrow shoe. Na take run. Na come dey mess up na self for abroad. Na abroad dem dey do election. No be Nigeria. Who fail for that? Me wan go Nigeria now. Make you still buy ticket. Make you come. Make you come show yourself for Ring Road. Me go dey Ring Road. I say, yes, this social media president, I'm here in Ring Road. Make you come do your video. Or make Obaseki come. Obaseki come, na me go first beat am. As our Baba talk am now, Bola Ahmed, all the people wey get police, he don withdraw all of them out. Na me go first beat am. Tony Kabaka go carry am sit down for ground. Obaseki, we go true true beat am. Tony Kabaka, Igbo Kabaka, we go beat am. Ebo Stone, we go put that man for down for center of Ring Road. Why you dey insult the palace? Wetin make you dey insult the palace? Eh? We go beat am. Make you try and come Benin City. Na so you go run for good 16 years. 16 plus 16. When I calculate am, go be 30 something years. Hey, APC, APC don get ground. Edo APC. Asiwaju Baba confirm. Asiwaju Baba confirm. Na the man. Na the man. Eddie Murphy say na the man. Who wan challenge me? If you wan challenge me, come Benin, come challenge me. Come challenge me. We are coming, man, lele me here, we ka biegbe we. Ah, the police lele man ya. We ka wa biegbe. We ka wa biegbe wa ni. We ka wa biegbe we iye wa. Wa sun, ologun wa lawe gbe. Obtain deputy governor of Edo State. The senior brother, you want try? No, you may go. Nemu okpe mu oku. I do want it that my junior brother go use DSS take kpaka me. So now lesson for me. Anybody do anything, me go use EFCC take kpaka that person. I go use am. I go use am take kpaka that person. First to do, you no go pay. Second to do, eyes go dey red. You see am? You see am? Governor get power o. Na so deputy governor still get power. But I be senior brother. I be the senior brother. As he kpaka me, he come tell me say, "Epa, you are my senior brother. But in terms of politics, Epa, in terms of number two citizen, Epa, I beg, my post still big. I still give am that respect." Deco, you too much. Deco, you too much. Deco, you too much. Deco, you too much. My deputy, you too much. My governor, you too much. My governor, you too much. Two of una. Ahead, ahead. Ahead, ahead. I wan beg for one thing. I beg. Flyover. Flyover. New Benin. That New Benin. That New Benin. That Mission Road for New Benin. I beg. Flyover. Supposed to dey there. Third junction. Baba, I beg. If you want me, I lay down. Third junction. Flyover supposed to dey there. That third junction, sometimes e go just block. Mostly in the night. That third junction, Baba. I want to tell you, my mind o. Baba Okpebholo, father of my life. Na my papa be this o, I no get another one. Na my papa be this o, Okpebholo. Na my papa be this o, I no get another one. Na my papa be this o. Yeah, finish now. Okay. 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 Go. So you know the shape. Wetin I want shape put. None of your heart here now. None of your heart here now. Now she dey cause so. I beg. Me I tell una. My brothers and sisters, me I tell una. Why I go dey shame? Wetin go make me shame? Eh? If I no talk, tell una the truth, I come dey lie to una. I say yes. Me I no worry. This. So my brothers and sisters, I no go shame for anything. Na wetin happen, na you supposed to talk. If you no talk am, eh? Na you know. If you be black, tell person say you be black. If you dey smell, tell person say you dey smell. If you need help, tell person say you need help. Down to dey raise your shoulder. If you raise your shoulder, eh? Na there you dey fool yourself. So wetin me dey tell una now is the truth. Is the truth. So about Obaze, for good 8 years, for good 16 years, eh? Ye Nigeria gwe away. Get ready, ubi agbele yo wow. Ubi agbele yo wow. Wa be dori Nigeria, una dori, ujo wa. Those are not counted. Where you want to we video? Who do we video? Cause of my kind you. But wa go gbe ti e bone. Egwa. Una te Ring Road na. Ring Road na. Ya arogwa. He arrested avi you. He arrested ya. Aji ya nwa me. Ya to ge ma we ti. I ya igwa ti rabo. Igwe na ti ajo office. E rabo e ti ajo office ne. Ati e ma ni ge. We se ni ma we. Iti e ge. Ase te ma na yi. No wa gwan we gwa ni. O me ma ni kara. Mi ami ni e. Iti e. Ba se te ma na yi wa. Eni ere mo nu ma yi won. Bijo Motors. Chin Bijo Motors. Osaro Ida. Osaro Ida. Iche Chief Osaro Ida. Ma ti yan. Ma wa ti yan. Gbanga. Age na ti ra vi ju aya mu yan. Enu gbe gbe na sunu no sunu. I'm coming, darling. Enu gbe gbe na sunu no sunu. You can't do anything. Ugwa azuo ewe bo. E ma no we do gu azuo ye we gunu. Cause we bo wa na ga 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 ga. Come to Edo State, no do ga ga. Na do wa be ra wa be you are. Come to Edo State, no we do ga ga. Na do wa be, na do ku yu egbe ra wa. A ku ele fence for. Uza ga wa gbon. A o ne do ma. O pe no ko no. O we ne do e ma. Ogun agbera, ogun agbize, ogun agbegbe no kere. Anybody, anybody no we ne do ni e ma. Wa gbedo se. This is the time ne do aya temu. This is the time ni ma ya mi ogogo be do ni. This is the time na ya mi light be do ni. This is the time ne do aya shine. This is the time ne do aya sweet. Okpe no kuno, o we ne do e ma. E no da so ga gwe. E no da so ga gwe. O to ne do ga gbe. Obaseki gbe good 8 years. Obi Edo, ya Edo ye. Edo ye na curse. Edoye na curse. Good 8 years. If not Monday Okpebholo, the father of all father, the father of all father, Monday Okpebholo. Ovie Esan, Ovie Esan to Amaragbon. Great Esan. Esan oye! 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 NUTA! NUTA! Knockman! Knockman! NUTA! NUTA, my son, my son, my great son. You do governor of Edo State in Jesus' name. Say amen. You become governor of Edo State. Edo State. Yeah. After you do your university, do everything, you will go to Edo and go and do, you will read politics, politician, political science. Then you go and make Edo a great, sweet and sweet Edo State. Really? Yeah, sweet Edo State. Or you'll be president here. Oh, yes. You will contest here. Uh-huh. In Germany. All right. So what is my name? Social media president. Louder. So, so, so. So, so, so. So, so, so. NUTA. Social media president. Ati, man. So, my brother. So, anybody, whether you like it or not, if you are not a support of Monday Okpebholo, now you know. But later, if you come, dey come, say yes. You know say Eranomigho now. When I dey fight for Monday Okpebholo that time, Eranomigho say na lie. But today, Eranomigho is now in support. You see, all of una now dey come eat from where una start. All of una, because I know Monday Okpebholo is going to change Edo. Is going to give us the light we all needed. I've said it. Fly over New Benin. Third, fly over. Then Adesuwa, fly over. Ikpoba, fly over. Four flyover. Edo go cast. Four flyover. Edo go cast. Everywhere go cast for Edo. Okpebholo, you will be remembered forever and ever and ever and ever and ever. You will see, you will be remembered forever and ever and ever and ever. Where you stop, your deputy governor, you are going to make it. Everything that all the governor have been doing before, they don hand over to their deputy. Okpebholo is going to break the history of Edo land. Okpebholo is going to break the history of Edo land. Up Okpebholo! If I say Okpebholo, say good. Hello? If I say Okpebholo, say good. Okpebholo. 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 Okpebholo na baba. You too much. My governor. Mwah. My governor. Mwah. Denko. We say Denko, say good. Denko. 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 God go bless you, my son. I love Denko Kpakomiza too. You love Denko and Kpakomiza. Yeah. Don't worry. I will take you to Denko office and Kpakomiza. You go and give them flower. After 4 years, I will buy you a ticket. You go to Nigeria and go and see Okpebholo. You will take picture with Okpebholo. Or Okpebholo will come to Germany. Okpebholo will come to Germany. You will see Okpebholo. I never see him for very long time. You will see him. But you see Denko? Yes. You see Denko? Yes. Okay, that's good. I will see you there. Don't worry, you will see Okpebholo. In Jesus' name, say amen. Amen. Okpebholo is our superstar, the light of Edo now, the great man of Edo, a man who know the pains of Edo, the pains of Edo, the intestines of our Edo. He know everything. He know what we are. He know what we are, what is eating us. That is Okpebholo. So he's going to bring everything to happiness. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Guy, Albert, anybody that is working, if you know you give C of O to Albert, nobody's going to sign it. For good 16 years, go and collect your money from Albert and give to Osano Kwonokwedi. If not, for good 16 years, Okpebholo will not sign anything coming from Albert, except from Osano Kwonokwedi. I make the announcement today. I make the announcement today. Osano Kwonokwedi, I will call you. I will call you immediately when I got to Benin on the 4th of January. I'm going to call you. We are going to go to my brother office. And my brother is going to take you to Great Okpebholo. Any of your C of O will be signed. Will be signed. Anything from Albert Obaze, Albert Obaze, everybody, Edo people, I will make that announcement when I'm in governor's house. Anybody that give Albert Obaze C of O, go and retrieve your money. Go and retrieve your money. If we know any C of O that Albert did before, we are going to retrieve it. We are going to retrieve it. We are going to revoke it. Go and buy yourself. Go to the highest court. Go to federal court. We are going to retrieve it. Albert will be insulting the palace, will be insulting the governor, will be insulting people from the Edo State. Eh? Because he sees taking money from, yeah, the Hitler of Benin Kingdom. The Hitler of Benin Kingdom. Albert, you are a coward. I go hama. I go hama. I say na iwe la video. I will make my corner hane. Eh? Ige, I say when I do lele, e ma to ki anu mi go ya kokomo. Awe, Albert Igwogo. Gay. Awe Albert Igwogo. Ew. Ona ijawe ke Igwogo. Ah, I told her, man, you are a coward. You are an idiot. Where the hell are you? Looking for sympathy. Okay. Na so they don't do something for her. If they try to bring in Afenuyi, no, sir. If they look for every opportunity to tell the world what you know, sir, tell her. Because only Talokia, only Talokia. Uyi no, sir. Ya we ya gele gwalo we do ni mi o. Iye ya fe, they are going to be under Okpebholo. All of them, they are going to be under Okpebholo. All the Agbogun, all the presenters, they are going to be under Okpebholo. Now you go fail. You, Albert. Uwe, iga ngwa we Eko, Eko, Abu the governor of Lagos. Na ge na ya mu caterpillar lie. Oge doni. Egwa nu gwe finuge. Aga order. Na ya go to weni. They see of oro ariboke ete government no. Ma umie ro pa o. Where is the vamba they say they nana guy e social media. Where is the gwa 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 what wa gwa wa go to Benin now? No be to talk. See Eddie Murphy dey Benin. Eddie Murphy dey do wetin he talk. Eddie Murphy dey do wetin. Where you go now? You said that your time be this one. Your time is over. My time go come. Na I dey so. My time go still come. Na I dey so. My time go still over. E go become another person time. So a time e da doge no. Anyway, me we o ma we la one we do atie bone. It's not done that way. Your time is over. Forget about it. Eh? When my in-law time dey that time, that was look, Igbinejo, my in-law achieve any, he achieve. Then when Adam Oshiomhole come, my in-law, Tony Kabaka and Numules, they achieve. When your time come, you achieve. So this is the time of Osanokwodin. This is the time of Ebo Stone. This is the time of my time. So why are you bovere? Why are you bovo? Don't be bovo. You relax. Eh? If we work well, it go be our time forever and ever. But if we not still work well, then another person go still collect am. That is the life. It's not permanent. Albert Obazee is not a permanent. So you people want just sit down and make your people, anybody wey you choose go, na lie. No be you choose Obaseki o. Na me fight for Obaseki. Suppose I support Ize-Iyamu that time, Ize-Iyamu for win. Suppose I support Ize-Iyamu that time, Ize-Iyamu for win. But me see am, crow crow say, mm-mm. Because person still dey respect in old age. But Baba don change. Ize-Iyamu don change. Great Ize-Iyamu. Great father. I salute you, Baba. I know say you don change. Almighty God change you. And that change, reward, everything is coming in Jesus' name. It's coming. Just believe me. Na you be the father. After Adams Oshiomhole, na you. After you, na Adams Oshiomhole. After Adams Oshiomhole, na you. Two of una, godfather. So anybody wey una support, na e dey there. You understand? God go bless two of una. Na una get Benin now. Make una dey raise shoulder. And Lawrence Oka and Jared. Jared, you too much. That your white, that your Igbo. Mwah. I dey cherish am. God go bless all of una. So let's continue and make great of Edo. Edo is number one. Okpebholo, we are covered. Okpebholo, Edo is covered. Okpebholo, Ikara no Gwedo. Okpebholo, the unique of Edo. Okpebholo, the union of Edo. Okpebholo, the light of Edo. Okpebholo, Edo is shining. Okpebholo, Edo is shining. Okpebholo, Edo is shining. Okpebholo, Edo is light. The God sent.